Hola, como podrán ver, no estoy en el lugar de siempre, en el sofá, porque estoy en la casa de mi primo, de la persona que me inspiró para hacer piteos, y está aquí. Vamos a vean mi video, estará por aquí abajo, en la caja de descripciones. Bueno, el día de hoy voy a hacer el tag de las 20 canciones. Número 1, canción favorita. En sí tengo dos, que es Tormenta de Arena de Dorian. Y cuando llega el nuevo día, me juras que... Y número 2, es la de Eternamente de CD9. Eternamente. Número 2, canción que odio. Tengo dos canciones que de verdad no aguanto. Es la de El Osito Gominola. Yo soy tu gominola, yo soy tu gominola, osito gomi gomi gomi. Y la de El Pollito Pío. En la radio hay un pollito, en la radio hay un pollito, y el pollito pío. Número 3, canción que te pone triste. Es la de Say Something. Yo la escucho con Cristina Aguilera. Say something, I'm giving up on you. 4, canción que me recuerda a alguien. Es la de Luis Coronel, la de Escápate. Con teorías de una carretera. Escápate, te doy 2 minutos, aquí estoy afuera. Número 5, canción que me pone feliz. Es la de Happy de Sasha, Benny y Eric. Será el amor lo que flota en el aire, pierdo el control. Número 6, canción que te recuerda algún momento. Es la de Me Gustas de Santa RM. Me gustas, me buscas, buscas, me encuentras, me encuentras. Quiero decirte que me encantas y que me gustas mucho, aunque ya lo sepas, que a cada segundo que transcurre más te quiero. Número 7, canción que te sabes perfectamente. Es la de Addicted de Maluma. Ocho, canción que te pone a bailar. Es la de My House de Florida. Sometimes you gotta stay in. Welcome to my house. Baby, take control now. We can't even slow down. Número 9, canción que te ayuda a dormir. Es la de Un Siglo Sin Ti de Chayanne. ¿Qué piensas que no he sido sincero? Sé que piensas que ya no tengo remedio. Pero quién... Número 10, canción que nadie espera que te guste. Es la de El Millonario de Aaron y Benny. Quiero ser millonario y pistear, gastar a los pendejos y no parar. Quiero ser millonario. Número 11, canción con la que me siento identificada. Es la de Ni Tú Ni Nadie de Moenia. ¿Dónde está nuestro error sin solución? Número 12, canción que amaba y ahora odio. Es la de Peter la Anguila. Yo soy el caballo de tira, mejor conocido como Peter la Anguila. Este es el estilo de Peter la Anguila. Número 13, canción de mi disco favorito. Es el de Maluma y es la de El Perdedor. Para enamorarte y dime que me amas, aunque sea mentira. No puedo negarte, los celos me están matando. Número 14, canción que sé tocar con un instrumento. Es la de Mary tenía un corderito y la sé tocar con la flauta. Número 15, canción que te gustaría cantar en público. Es Desde Esa Noche de Maluma con Tal. Número 16, canción
que me gusta escuchar cuando manejo. Es la de Love Yourself de Justin Bieber. My mama don't like you and she likes everyone. Y la de El Tiki de Maluma. Número 17, canción que me recuerda a mi infancia. Es la de Te Quiero Yo de Pa. Número 18, canción que nadie espera que te guste. Es de los Backstreet Boys, In the Way They. O algo así. Algo así va. Bueno, algo así dice. Número 19, canción que me gustaría que se escuchara en mi voz. Es la de I Want Mine. Yo la encuentro con He Is We. Forever is a long time, y número 20, canción que me gustaría que escuchara en mi funeral. Es la de La Barca de Oro de Pedro Infante. Solo vengo a despedirme. Adiós para siempre, adiós. Bueno, y ese fue todo el video de hoy. No olviden suscribirse y darle like, ponerlo en favoritos. Y aquí les voy a dejar el video de mi primo y su canal. Y acá abajo les dejaré mis redes sociales para que me sigan. Me sigan. Adiós. Adiós, mujer. Adiós para siempre. Adiós.